Ufana tishara NS. Wo, bana nazo notes. Kuba ngicela ngazibheli ngaziphambeneyo. Say class. Yes, class. Namhlanje umtishi NS. Anifuni ngizokuphuta spelling namhlanje. Hayi. Ukutheba yena zo. Okay. Eyokuqala ke. Yabo. Hayi, noma ungazichanga zoyi-3 ke ne? What? Kodwa kunamagwala. Yisa umvimba we-1. Asuspeech, apho ngeke uspeech. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Lokuqala. It's wetland. Ngelele. Ngiyala khona. Bethafuna ukuphuta spelling. Ya. Suspeech man. Aqonda noma unazo notes wena. Yo. Tena singaphelanga. Yema ufike Umiss bani? Wasitshitha. Ngake mali ngeno lofunile ukuthi. Oh shit! Oh shit! Incwadi ngiyambetha. Oneqola. Oh shit! Oh shit! Kanti uthona eqola? Bese uzothola uziqola. Yithi ke ngoku photosynthesis. Notofasinosis ngompusisi ngoku. Yithi photosynthesis. Hayi nengxaka. Hayi kan. Uzabuya kuwe xa sokwazi uphela apha ndihamba ngoku. Oh shit! Oh shit!